Спортивный клубай аренын объём нэмэрэдэг, бэеэ һоридог. Энэ зал. Энэтнай Иркутскда бэшэ, Иркутскын газаа захада, за городом, в общем. Иимэ зал бариһан байна. Эндэ тренировка хэдэг байна. Спортивный клуб, ой, комплекс, арена соо бэшэ, за городом иимэ. Иимэ залтай байна. Эндэ качаются, объём набирают спортсмены спортивного клуба «Арена». Но другого выхода нету. Детский спорт. А как, кого если приведу, да? Энэтнай ганса энэ бэшэ, хажуудань юунүүдэй, барилдаашадай байдаг байра бии гэнэ. Энэ газар баня бии. Эдеэлдэдэг газар, хажуудань кафе байна. Эндэ ерээд лэ газаа ошоо, нэгэ талмай бии, барилдадаг. Элһэн дээрэ тэрэ. Зарим зон хараһан байха, хаана барилдажа байнаб гэжэ. Эндэ ерээд лэ хүсэ шадал абадаг газарынь.